cassava dey take about one year to mature. because of dis matter plenti farmers dem dey like plant oda crops join cassava wey u bo man call intercropping so dat dem go fit use dia land well well within three to four months make dem for make quick quick money for oda crops wey dem plant join cassava. you fit plant cassava with plenti crops dem. some common crops wey you fit plant cassava join be grain legume like beans soya beans soil beans groundnut and cowpea you fit still plant siri join cassava especially maize wey me i use sabi as corn. even self you fit still plant sweet potato plus oda root or tuber crop dem join cassava. for dis video so we we'll go show you how you fit plant cassava join maize. hitter cropping no be wetin person dey do anyhow na to do am in a smart way better pass. to plant two crops make dem grow together on top the same land. You no know, easy to plant cassava with maize or corn for farm. No go make cassava yield very well because the maize or corn go remove some water, nutrient, and light where cassava supposed enjoy alone. Correct intercropping will be cassava and maize together for farm. They reduce cassava yield, but na to make sure say the money where you go make on top maize go past the loss where you go see on top cassava. so diafor di the target be say if you combine di money wey you go make from cassava and maize ontop intercropping e go big pass di money wey you go make if you plant cassava alone wey be monocrop if you dey plant cassava and maize together you go consider these three things dem one di cassava and maize wey you wan plant together must to dey comparable na hin be say di money wey you dey from dey for your house nai. they must to get ability to survive together under the same condition without competition two the soil or the land fertility they very important the fertilizer where you go apply and other things them where you go do to make your land they fertile must happen in a way say your crop go yield well well so that you go make profit three you must to plant your cassava and maize with correct arrangement on top correct crop density make we look at the point one by one the first step on top of our cropping now to select the correct and right variety on top the two crop will be cassava and maize if you select the right variety where they compatible for the two crop then go grow well together and they go give you better yield if the crop variety not they compatible dem go begin drag and compete for light and dem no go yield well at all. di cassava variety wey you fit use be; di one wey dey stand wey be eret or medium branching. di example of variety wey dey stand wey be eret na tme419. e fit withstand any shedding for di first 3 months as e dey grow. to reduce or quench competition for the two crop di maize wey you fit use. Na short duration variety wey dey mature for ninety days wey be three months. If di maize stay more than three months, di cassava no go do well na im be sey di yield go dey low. If you use maize variety wey get long time, pass three months to harvest, e go dey spoil show for cassava and e fit kill am kpata kpata. You fit go see your agro dealer to buy quality maize seed wey you go need even sef. Your agro dealer fit help you select the ogbonge variety wey go mature very early. Some good maize variety na yellow variety like Sammas thirty-five we still get some good white variety like Sammas forty-eight. Now you go begin to think about land fertility and the kind of fertilizer wey you fit apply for your farm land. Cassava and maize fit benefit from fertilizer application but dem get different nutritional requirements if you sabi your land true true you fit know whether the land need fertilizer or e no need if your farm land dey poor only fertilizer no go make crop grow or increase yield o if the soil con dey rich na mean be say e don already get high nutrient reserve even if you put additional fertilizer e no go increase your crop yield so therefore soil wey dey fertile or ground wey the fertility rate dey moderate wey be say small nutrient don already dey na im dey good to apply fertilizer. to gauge how fertile your land or soil dey make you check the history and performance of the crop wey you don harvest there before. na im be say if you don plant corn before for the land make you think how e take perform before if you no apply fertilizer if your maize go dey small and yellow e dey only reach nilheight na im be say your soil dey poor so therefore you must invest on top manure or compost before you go think of how you go apply fertilizer. if your maize go dey tall deep green and e get plenty big pikin dem for body without fertilizer e mean say your soil dey very rich and fertile so therefore to apply fertilizer no go make sense because e no go make am yead pass as e be to put fertilizer for this kind land na waste of time and money if you follow the same pattern you go see say your maize go dey tall small may be like shoulder height or middle height and e he go dey yellow or light green for that tasseling stage na im be say your soil dey moderate for fertility so you fit need fertilizer for cassava maize intercropping we dey advise say e good to apply six 50kg bag of npk 15 15 15 fertilizer for one hectare land as you dey plant and you go do top dressing with one 50kg bag of urea after three weeks wey you don do your planting you go put another 50kg bag of urea after five weeks wey you don plant finish the decision wey you go make whether to apply fertilizer for your land or make you no apply no be only soil fertility go determine am o you go still consider whether you go make profit for the fertilizer wey you wan apply. the only way to put money for fertilizer be you go don see say the increase for yield wey you go see after you don spend money for fertilizer go bring big profit wey go pass all the money wey you don spend. to helep you make dat decision you must calculate two things one the cost of the fertilizer two the extra profit from the maize wey you go comot make we start with the fertilizer cost. no forget say we don advise fertilizer rate of six bag of npk fifteen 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 and two bag of urea for one hectare dis na di example. your agro dealer fit tell you the cost of one bag of fertilizer but make we assume say dem dey sell npk 15 15 15 for 10000 naira for one bag and urea 8000 naira for one bag na mean be say 6 bags of npk 15 15 15 fertilizer go be 60000 naira and 2 bags of urea go be 16000 naira. if you con join the two money together e go con be 76000 naira to buy fertilizer for one hectare land di next thing na to calculate di extra money from di yield increase of maize fertilizer go increase yield by 4000 pikindem wey be cob or 500kg of maize grain wey be corn for 1 hecta land if you sell maize by pikin wey be cob make you times di cob wey you dey expect with the price of 1 cob for example if dem dey sell maize for 30 naira for 1 cob wey be 1 pikin you fit expect one hundred and twenty thousand naira as extra for one hectare land as extra money for one hectare land because thirty times four thousand go give you one hundred and twenty thousand naira as you don get the numbers so you fit compare the extra money with the fertilizer cost remember say na seventy-six thousand naira we call fertilizer for one hectare land the extra money wey be one hundred and twenty thousand naira. Don't big pass the money for fertilizer. If you remove the money for fertilizer, will be your investment. From the extra money, we feel say the net profit will be gained after expenses from fertilizer be forty-four thousand naira. If it happen like that, you feel judge for yourself whether the profit reach for the money where you put for your investment on top fertilizer. Even though say you go make your decision based upon the extra increase from maize yield. your cassava self go still benefit from the fertilizer you fit still expect one to two turns as additional cassava yield ontop fertilizer wey you apply for the farm. we don discuss the advice to apply 6 bags of npk 151515 15, 15, 15, as you dey plant and top dress plus including 2 bags of urea for 1 hectare land. but na how you go convert or change di advice base on hectare land to di area of your farm land. we go show you with example. one hectare land na area of hundred by hundred metreassuming say you get farm land of sixty by fifty metre na to apply the rule of three. first thing na to divide by hundred by hundred then multiply by sixty by fifty dis one mean say six bag of npk fifteen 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 go be six divide by hundred by hundred times sixty by fifty e go come be one point eight bag so far for dis examples oo di advice go be about two bag so therefore two bag of urea go come mean say two divide by hundred by hundred times sixty by fifty e go come be zero point six or about half bag of di farm wey be sixty by fifty metre wit dis method you fit calculate di fertilizer requirement for any farm land. if you don't know the fertilizer wey you need you fit move enter fertilizer application. na small hole wey dey near your maize na him you go apply npk 1515 fertilizer as you dey plant den you go kon carry sand cover am. as you dey plant dey go dig 5cm hole let am dey 5cm far away from di maize plant and you go put npk fifteen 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 fertilizer inside di the hole den cover am wit sand let di soil or di land dey very wet as you dey apply di fertilizer. you go expect say make more rain fall so dat di fertilizer go met and dissolve make di maize root for enjoy am well well. three weeks afta you don plant finish make you make small gutter of about ten centimetre far away from di maize row begin apply urea. Inside the gutter and cover them with sand. Five weeks after you don't plant, do them again as you do them three weeks before so that you go give the second dose for the urea application. As we don't provide advice concerning how to choose variety and how to determine your fertilizer need, we go call advice concerning how to plant cassava and maize together. If you don't irrigate your farmland, with advice say make you do rig. Wey be one metre space as you dey plant cassava and maize on top intercropping. Make you plant cassava and maize the same time during long rainy season. To plant for September or October fit lead to strong competition for weather. If you rig your farm land plant your cassava for vertical or slant method on top the rig may the cassava stem or cotton get space of eighty centimetre. Plant your maize for about fifteen centimetre far away from cassava stick or curtain. make e dey half way down for the slope. if you no rig your farm land plant the maize for the middle between two cassava roll. if your soil de fertile or you don de apply fertilizer you fit plant your maize for high density of forty thousand maize plant for one hectare land. plant maize seed for inter row distance of twenty five centimetre between two hill. but if di soil dey poor or you see say if you apply fertilizer e you no know, go bring profit. you go plant maize for low density of twenty thousand plant for one hectare land with inter row space of fifty centimetre between hill. if you do am like dis competition for water and food wey be nutrient go reduce. to make sure say your crop perform well o we igbo call am optimal crop density plant two seed for one hill. den mek yu tin enta one plant for one hill afta two weeks yu fit do am for anoda way yu fit plant one seed for one hill later any seed wey yu miss yu fit put anoda seed take replace am for di hill afta about five days. mek we capture wetin we don learn so far. na three tins dey important if you dey do intercropping ontop cassava and maize togeda first thing na to choose crop variety wey dey comfortable na e be say di cassava and maize wey you wan plant together for di same land must get the ability to survive together for di same condition to avoid competition wey no go make your yield dey very well. di cassava wey you go plant go be erect or medium branching di maize go be early maturing na im be corn wey dey mature quick quick inside 3-4 months. you go determine di soil fertility. 9b. Whether the land they poor or rich and whether the farmland fit benefit on top fertilizer application. No forget say, fertilizer they good for soil will get more fertility. Before you apply fertilizer for land or soil, try compare whether the money to buy fertilizer go increase yield to make profit. We advise say, you go apply 6 bag of NPK 15-15-15 fertilizer. For one hectare land as you they plant. Then you go do top dressing with one bag of urea after three weeks. Later, you go use the second bag of urea after five weeks after you don't plant finish. The last one be you go do your intercropping with arrangement on top optimal density. For farmland where they fetter, we they recommend say you go plant your maize for 40,000 plant for one hectare land. if e come get as e be sake of sey the land no dey too fertile you go plant for twenty thousand plant for one hectare land. we salute you as you don watch our video we hope sey you enjoy am if you need more information we get some resource material wey fit helep you.